Nkorokwa Cyrus Masenge Nyabicha, omowaziri o Trade, Industry, Tourism and Marketing Kisii County. Abanto baminto mwarorire ase emetandao mambia rituko ria mambia ntobwate okwarigania kwa omowaziri o Trade gochia koronchia our industrial park okoba hosted by His Excellency Mbarati, igo ntwariganetie omowaziri o trade oyio okorokwa Moses Kuria mambia rituko ria mambia chinsa isato abanto baminto mwaikire oo erinde twarigani toronchie our industrial park. Ekero twatwarete industrial park eprocess nere twaetete tokanyara koba the national government, the county government tokanyora industrial park. Nabatebetie when we are doing public participation only 21 counties nachiabete possible chiabete able to get the industrial park. We did public participation on Friday last week ekero oboremo obo bw'eserekari bwabe bwabegetwe kando naintwe buna ecounty government ekero twaborigwa ne national government na county government we are putting this project toga decide that we are putting the the back at bomachoge borabwo tongeri ase oboremo bwa eserekari. Tiga ntebe abanto baminto batongeri kobakera mbuya mono ekiagera mwatwarigani naende mwande mwarigania amagenderero aya. Eprocess ya public participation ekero ekoba, first we give a notice which the notice came on first September 2023 after 14 days togakora public participation abanainchi bonsi Ekero baboretigwe ebanchete omoroberio oyo obo, naende mpaka bono iga totara complain. Lakini rende abanto baito baria babegete emete, abande bagachete within the public land, oboremo bwa eserekari, mbaegwe enotice bang'anye ebinto biabo. Na eserekari yachakire egasi, a contractor is on site. Igo nkoboria abanto baminto batongeri bae contractor chingaki ching'ororo akore eproject akore abanto babe ba invest amagenderero ache. Naende kobua mono abagusii bonsi ecounty noo togochi konyora amagenderero all investment chigochi gocha noo chigochi kogenda ase aria. Naende ntonyore amagenderero amange amache natoke. Chipara chirosigwe, chisukuru chirosigwe, na ebinto ebinge togochi konyora ekiagera neye nensemo yabo y'eserekari ya Kenya Kwanza y'amang'ana a bottom up economic transformation agoikeranigwa iga Gusii. Tiga twakere mbuya mono the national our national government na ecounty government through his excellency Mbarati kobeka omoroberio oyo ogotwara industrial park through my department ya industrial ya Industry, Trade and Marketing. Enotice yaenanetwe. Ekero enotice yaenanirwe na eserekari iga ekoira amatuko ikomi na ane enotice yaera. Abanto bacha baborigwe mbanchete omoroberio oyio obe obekwe ase bare, abanainchi boka barwa amaoni bancherana. Na ayio onsi ntwakorete buna ecounty government, ekero enotice eyio yaerete, ntwakorete purpose tokaboria abanto. Na abanto bagaancha ase oboamo nkobeka bare eproject eye immediately ekero ayio achagete econtractor obuya econtractor nere ready naende ebwate potential yaira yachire inside yachaka kobeka eproject naende mambia koba launched by the notes yaruetwe 14 days lakini rende abande buna econtractor egenderete abande mbagenda kong'anyia. Na abande mbang'anyie ebinto, naende abanto mbanchete kong'anyia ebinto biria babegete within that land, ekiagera abanto namagenderero batagete buna batebete, riria twarenge nabarabwo togakora omoroberio o public participation. Intwe buna ofisi, na ofisi ya county commission, teranyora official complaint onde ogoteba binto biaye biasariwe, naende rende intwe buna ofisi. Twaruete notes abanto babaye bang'anyi na binde biratoke oo, abanto mbagende kobing'anyi naende mbancheranete eproject eye ebo.